You. And with your spirit. Reading from the Holy Gospel according to Saint Mark. Glory to you, O Lord. As Jesus said to his disciples, "Be watchful, be alert. You do not know when the time will come. It is like a man traveling abroad. He leaves home and places his servants in charge, each with his work, and orders the gatekeeper to be on the watch. Watch therefore, you do not know when the Lord of the house is coming, whether in the evening, or at midnight, or at cockcrow, or in the morning, may not suddenly find you sleeping. What I say to you, I say to all, watch." The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Umpisan taya ngeni ing bayung banua king kalendaryu na ning liturhiya, kaniting panaun na ning Adbyento. Adbyento, ibat king amanung Latin adventus, buri nang sabian arrival, buri nang sabian coming. So, iti ing panaun na ning panyatang, panyatang na ning Ginu. Adwa yang dake iting panaun na ning Adbyento. Ding mumunang aduang Domingo niting Adbyento, dikil la king pamagsadya, pamanenaya king kadwa nang panyatang ning Ginu. E wari king misa nga tamu, i Kristo mete ya, i Kristo sinubyang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Ing ausan tang second coming of Christ. Kaybat detang tauling aduang Domingo ning panaun ning Adbyento, deti makarikil la king pamagsadya, king pamagmasusi, king anibersaryu na ning pangabait na ning Ginu, ing minunang Pasku. So, the second coming, ampon first coming. Apat lang Domingo. Ing peka keywords, keni iting mumunang Domingo yapin ngana, be watchful, be alert, or stay awake. King kaduang Domingo, yapin prepare, magsadya kayu. King katlung Domingo, ausan tayang Laetare, Domingo ning Tula, ing pekatema na yapin tumula kayu, rejoice. At king kapat a Domingo, ing peka keyword yapin receive. Kung sabian, tanggapan ye ing Ginu. Tanggapan ye ing Ginu. Minaliwa tamung kule, violet. Karaniwan gamitan tayang violet potang panaun ning Kuaresma. Ang tanda na ning pamanisi. Pero king panaun na ning Adbyento, e naman pamanisi. Nune ing kule morado, ing kule ubi, ketang minunang panaun, iting susulud da ding ari, detang royal blood, makanyan ing kule. Kasi itang pangule ra kanini manibat ya pamu karetang molus king dayat malat. Kalupa na nitang tinta da reng pusit at yang gagamitan da retang minuna, ban kanitang mikakule makanyan. Uling masayang lang paikunan deta, inya pin ding ari, makanyan ing kule. Sulud da. Buri nang sabian, i Kristo ing kekatang ari, panayan taya king kayang panyatang, i Kristo ing kekatang ari. Ing kekatamung kaduang pamamasa, nanu ing sabi na? Ing Dios ngana tapat ya anggana king kawakasan. Ketang Biyernes, itang ebanghelyo yapin, "Heaven and earth will pass away, but my word will not pass away." Sablang bage lumipas, pero ing kanakung amanu, e ya ngana lumipas. E lilipas ing katapatan na ning Dios, e lilipas ing lugud na ning Dios. Sabi na ning ebanghelyo, "Be watchful and alert." Ngana, ing kawangis na yapin dapat ing metung a security guard, ali? Security guard. makabante ya, e ya matudtud. Pota ngana ning ebanghelyu, datang ya ing Panginoon na e ya makagising, see? Maralas malilyari iti kareng security guard, ali? Na mumuna na pang matudtud kesa kareng amu. Minsan atin kaming security guard king pisamban, ba mumuna ya pang matudtud kekami, alas 8:30, atin na ketang pasbul na ning pisamban, matudtud ne. Minsan atin kaming meeting, dinan kami sa 8:30, ay, 10:30. Milub na kami king kumbentu ba, e pa migising, malakap ya ketang luklukan. Minsan naman ketang bangko keta, ketang bangko, palubang side kanita ating bangko karin e. Itang guardia karin, dinatang ya ing manager, aba matudtud ya, malakap ya. Kinua ne ing baril na, selikut ne, pangagising na, paintunan ne ing baril na, ala ya, see. Ngana, be watchful, watch. Nanu la ding dapat bantenan ning tau? Dapat bantenan ning tau ding amanu na. Watch your words. Nanu la ring amanu yu king kekang asbuk? Marites? Panagkas? Dapat detang amanu, deta kanung amanung edifying, babie inspirasyun. Detang amanung tuturu, detang amanung pataba pusu, encouragement. Detang amanung babie kasnawan, potang malungkut ing tau, pamatulan mi. Detang amanung babie babala, babie babala. Ban kanita iya milisya ing tau. Kadua, nanu pa retang dapat bantenan ning tau? Ding dapat na ning tau. Works, dapat na ning tau. E wari sabi ra, actions speak louder than words. Ding kekang dapat, pwede magsalita la nung ninu ika, nung nanu ka. Nya pin banten mu la ding kekang dapat. Nanu pa ing tutuking dapat nang banten ning tau? Ding pangisip na ning tau, thoughts, opinions. Aliwa itang ausan da pin ngeni keka judgmental. Ale? E me pa man dimdam ing aliwang tau, atin na kang judgment, atin na kang prejudice. So, importante la ing pamisip na ning tau. Nanu ing sabi na ning Ginu? Itang karapkanan, manibatan ketang isipan. Isipan me pamu, bayu mu gawan. Inya pin dapat lawen ing love, ding kekang isipan. Nanu pang dapat banten na ning tau? Companions and friends. E wari ating kasabian, "Tell me who your friends are, and I will tell you who you are." Le. Sabian mu kanaku ding kakaluguran mu, ding pane mung kayabe, at sabian ku keka nung ninu ika. Kasi nung makananu la, makanyan ka naman. Le. E wari atin mu namang kasabian, "Birds of a feather flock together." Detang lasenggu, miyabe-abe la. Detang sugarun, miyabe-abe la. Inya pin dapat banten mu la detang kayabe mu, kakaluguran mu. Keng Tagalog ngana, e wari atin pakikisama, pakikisama. Pero nung minsan, e pakikisama, pakikisama, pakikisama. Ita ayamuyut da ka, ayagkad da ka king marok, marok. Kaybat nanu na pang dapat banten na ning tau? Ing pusu na ning tau, ing panamdam na ning tau. Kamua, paginakit, bage negative o kekang panamdaman. Dapat deti susurian na la naman ning tau. Potang Binten mu la ding amanu mu, binten mu la ring dapat mu, binten mu ing pamisip mu, binten mu la ring kayabe mu, binten mu la ing kekang pusu. Kanita potang datang ing Ginu, makasadya ka. Watchful and alert, makabante. Nanu man oras. Let us stand.